ke fasagos labang ke nilitum karbinim sucing thorasong mahang ke thegar nilo pining an ningkan flikep an ke chok lo lasi KNCA akemang ke cheng ben samela hen lo sorlo phan ki sung pen pajok la pen hem pre ke hanga che song long an so se litum jakong pidun lalo lasi nona por litum theglong karbiang long sitame penangan raratum tame akisung along sidu la pen penangan sorlo phan tame si violence bang ke an so se na ke barason se theglong dead body ke long tang ho komani pha cholang rem ta ho la hai bang ke si mane normal son si nona bang ke karbiang long na mandet aprang la hai la marju long le stame nona bang ke la son se theklong ke dam tang chikloi jona aprang stame nura supi lo ki thitang at pum ke long la son si nut minor supi sitame ki thitang ke long patumi dik hera bang ke inut rong asar si phansi ki dead body ke long chuning hera bang ke la dak dipu atauna long masi rina rong pipi phan cholang rempen ke pathi hukuri ti sopi phan ta abob jola sona ghotona sidu rasilahai huya puthak elitum ing samri bang chok chedeji kadok ave ratum sra mecherok toksi ko sonsi laso anti social element samukha ke pawe dejima laso phana bang ke elitum civilian atum kadok ave lapen law and order atum jasemet law and order kang duga joini si pini karbiang long bang la anpin mane munit alive aphan sta me si a threat si ka pheri me sonsi doko kasi laso long nilitum pini ki pukang to la henlo lapen jasemet ni ditum pini district commissioner aphan tame si pinpura lo pajir damdo se hala daksi penana alam the bang kini litum mention pon la dak sorlo tum kachetonga kisung pen koson se chipa jogjima la so hai huya puthak lo isige social la so security sorlo phan pinangji la lo potang te litum ke do ke dam same joy phang pen dam long nang po somar same kachar lietum ba sorlo tum stame kapre ka kam ka choklema long stame lahai thang ki sung che tong te det nangji lahen lo lasi lahai huya phan isi safeguard bang ke dovek nangji la ke sarkar tumari deng si dolo la so kerai kom nangji bang ke lalo la pen kisung munir tum penangan akhi mason si non ke theglong karbiang long penangan akisung ang bong sidu lasi lahai hui aputhak ta jong si sorlo tum ta hem chubochia long isi joy ke joy phang long nangji polotang te penangan non sorlo phan si ijhak scheme e panong la stame la high scheme pe na bangke na hokta lele rengi family si ke reng unji la sona scheme ka dide la pen ijhak scheme ai tum han stame at least isi 4th grade pini asa ponon anganwadi atum worker helper ponon midday meal an kitun atum han ponon la hai tum han stame isi 4th grade employee ateng alang ni tum han stame isi recognize ponang po la pen salary stame pi ponangji la som nak thak village mate rong adim alang ni tum han stame adim aklong pinangji la so join ni si 2003 aning kan ni tum KNC pen patir pi ponsi isi sorlo tum han la hai market set la pen kido ke thakadim la pen la hai retiring room la pen ki juna langa warsai toilets la hai facility donaing ko pen tum karbi sorlo kirsana song stame seng lo la son si penangana hitia long mangke dolo he stame non anta karbiang long west karbiang long adang pi hitia long sorlo tum long le thak si chilim hapo pe chilim flopo dakse han bikur po ke la hai han mangke komane gari ke koi pon lam do komane ke arve ke jang rason mangke la hai lang ke ching dat sang ti ai se jo la son chijin so meme la si monipura long jong si haladak sorlo tumhan haladak jong si mesen hithi semat pitek purutang de karbiang long people thek the danangji karbiang long fan dopik karbiang long autonomous council long la si la hai hoi sorlo tumhan jong si hithi tin ta mesen ke jor ke lang la sa lo han theng ke jor war sai pi pulotang te la si ta me si alang litum hem kabuchi bhana me asap ke rab bang helong ji la si la hai ta mini litum demand pon la la pen kenang on e hormu si ta me kang ton phan si cold storage ta me kenang sot la hai ta me pinang ji la pen komane sorlo tum ke hem usomar khang pidon bang ve usonang chi booking pen sta me hanang e jor dundo la si la hai hoya tum har bang ke si crash hedi osomar ki paju ya hem son sitame retiring room la sonolong alang ni tuman sami padul nang po lalo la pen dak sige law and order alam tal he le tam turok po la si district DC office pen sami si women cell po ke sengdo tame la so women cell tame in summary thang mane apor pen alang ni tum la so take up amukha ve la si la hai women cell
la pen thana tina long a women cell la hai hu stame functional nang po pusi function do nang ji la pen pangtang nang ji pusi nilitum hin pen ke sia demand lo la pen council long stame women commission do stame la bangso a council long a women commission ta thangnat sorlo a issues sorlo a problem katekol theklong le pin sila sona ba kalide nangji komane ruling party a member pan mane women commission long pupang ni kokamat pang samri la bang chokchi la sia hok hak sorlo a welfare pan halang tum sita mila bang klem pon vek nangji lalo la pen do thulang ni litum penangan si ke hang pondolo he rural kiba family tumhan paching thurjia pan alang ni tumhan a sitin stame la hai ration card pen chenglok sonsuri la son gob schemes doan stame piponangji la dake kompine partia men pen ke pathe partia lam pen ke pathe bang chokchi athe elect der lo potang de badule sarkar che risrame amethang ara rasulo aposi la hai ang ton facility along bangke la dak discrimination kuria bangke la bangke ni litume che donunde lalo la pen dolang la si sonsuri la hai hoya ki sung pen litum ko son si ke jok naing ba boban si ke cheng mesa min litum ke anse ta menang che so la pen non ke bang ja por sa men litum bange pulo la pen ne son bange 33% reservation sorlo tumhan la bang so council along ponon assembly along ponon parliament along ponon la bang so non parliament session do voy along si pass naing busini litum irui nia prang sa mela so bang dolo la pen ke la bang ni litum continue lo la pen da karbiang long along sta men non chiklojon photrok pen karbiang long autonomous council election doji la so prang council hin pen sta me si special session hang pen alang litum la so women reservation apu thak chingwai vek nangji pachu nangji pusi nilitum pini lebang so KNC mahang attack ani pen sta men nilitum alang litum han si pachetak ingtung athema council artanon penangan dolo sitame elong bakta sorlo phana sita bangka reserve la son avederlang la baning do alam lahe la si sorlo phan chong thui chot jobai chot la pen vote beng ason ka pinchong chot bangke chok chelo equal representation la so bangke sarkar jokle chari sirame sorlo aputhak la so rights abang mathapon vek nangji pusi nilipini la so KNC mahang attack ani pen sirame jong poning tu